gösterdim, o ikisini beğenmedim. Başka her şeyi beğendim bu arada. Bu güzel. Aslında bunu sevdim. Neden sevdim? Çünkü bunda portakallı bir kısmı var. Portakallı jelibon benim en sevdiğim jelibon. Hangi marka, yani hangi marka olsun, yine de ben bu jelibondan vazgeçemem arkadaşlar. Elmalıdan da asla vazgeçmem. Çok mükemmel bir şey. Elmalıyı hiç sevmezler normalde. Ama ben çok severim. Şimdi yemekten sonra devam edeceğim.